Uykudan uyanınca yapılan dualar. Bizi öldürdükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun. Dönüş yalnızca O'nadır. Allah'tan başka hak ilah yoktur. O birdir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur ve hamd da O'nadır. O, her şeye gücü yetendir. Allah'ı tüm noksanlıklardan tenzih ederim. Allah'a hamdolsun. Allah'tan başka hak ilah yoktur ve Allah en büyüktür. Güç ve kuvvet, ancak yüce ve büyük olan Allah'a aittir. Allah'ım, bana mağfiret eyle. Bedenime afiyet veren, ruhumu bana geri veren ve bana kendisini zikretme fırsatı veren Allah'a hamdolsun.